Ang thani kaisa videos and tei kaisa photo sokphaikha je bukhuk Surabhi bokhorok phatijak, ekdom serious condition khai. पुलिस में नहीं गया था, वो मेरा साथ नहीं लेगा बोला, उसका साथ जाने के लिए सोचा। तू जाने तो जब बच्चा दे दो, मैं गाँव में जाएगा, ऐसा भी बोला है। मैं उसको क्या खराब बोला है? तो मेरा बच्चा है, वो उसका साथ जाता है, उसका साथ जाता है, जाने तो बच्चा दे दे, मैं गाँव में जाएगा, ऐसा किया है। अभी भी पीछे पड़ा है, जाने दो, लेकिन So ang tabuk swngna muchungo TTWS ni takhuk Manoj tei takhuk Bikash no. Norok to ah jaga o image no nosto khainai hinwi swngkha. Norokno sabo rang san, aboni clarification bo ang ri rwkha, kebo no rang sanya, just guide khaimani si. And videos o norok sawi rwkha je Tripura People Foundation 10,000 rang sano hwnwi, which is completely false. Hwnkha hwnkhe ang tabuk just ani question kaisa no, norok je videos o samani action najaknai hwnwi, tabuk bwsai phano bihikno bokhorok phatirwi rwkha, ba bwrwi phano just phano wngwi bokhorok phatiwi thangkha. Tabuk norok tamo action nanai? Obo immediate action nanani dorkar do, belai no serious condition o bwrwi. Tang norok tamo action nanai? Mo kisa videos ni as a reply norok sai khna rwdi. Karon tamni bagwi hwnkha hwnkhe ereng ereng kwbangma yang yang ni kok, yang yang ni kok khnawi tongo. Abono ang sana muchungo, please, society chalogo, kaham khe chalok rwdi, responsibilities nakhe responsibilities no pura khelai di. Aswk sanai, hambai. Borok saka je chwng norokno magwnang naitugwi rwkha, and nokno tai 1 mas tonnani chanani chwng rwkha, norok oro kaham kwrwng khe tondi hwnwi. And tei kaisa a videos o sawi rwo je nwng kaham khe tongya hwnkhe nokni uporo action najaknai hwnwi. So ang tabuk takhuk Bikash tei takhuk Manoj no swngna muchungo chini TTWS ni je members rokno ang question tongo. Norokni under o norok se nai tongo, norok uko khai tongo hwnkha hwnkhe tini kaisa videos nukha je bukhuk Surabhi bokhorok phatirwi bwsai bai je bujakha na accident nanglaikha, tamo ang obo kok pura kaham khe sai manya sakang. Kunu kokno sana thangla, karon joto story ni no dui side tongo, chwla ni khuktwi khna khe chwla kaham hai ma tongnai, bwrwi ni khuktwi khna khe bwrwi kaham hai ma tongnai. So ang kebni kogo thana gosiya, but ang thani kaisa videos and tei kaisa photo sokphaikha je bukhuk Surabhi bokhorok phatijak, ekdom serious condition khai. So ang tabuk swngna muchungo TTWS ni takhuk Manoj tei takhuk Bikash no. Norok to ah jaga o image no nosto khainai hinwi swngkha. Norokno sabo rang san, aboni clarification bo ang ri rwkha, kebo no rang sanya, just guide khaimani si. And videos o norok sawi rwkha je Tripura People Foundation 10,000 rang sano hwnwi, which is completely false. Hwnkha hwnkhe ang tabuk just ani question kaisa no, norok je videos o samani action najaknai hinwi, tabuk bwsai phano bihikno bokhorok phatirwi rwkha, ba bwrwi phano just phano wngwi bokhorok phatiwi thangkha. Tabuk norok tamo action nanai? Obo immediate action nanani dorkar do, belai no serious condition o bwrwi. Tang norok tamo action nanai? Mo kisa videos ni as a reply norok sai khna rwdi. Karon tamni bagwi hwnkha hwnkhe ereng ereng kwbangma yang yang ni kok, yang yang ni kok khnawi tongo. Abono ang sana muchungo, please, society chalogo, kaham khe chalok rwdi, responsibilities nakhe responsibilities no pura khelai di. Aswk sanai, hambai.